Tuaj rawv mas, tuaj rawv mus tsis tau, tam no 5 no ces mej neb mam tau xwb mas. Tab mas nyim hnub sim xwb ne. Tuaj rawv, tuaj rawv niam, tuaj rau niam li, tam no 5 no ces khaws nkaus tau xwb tau. Es txiv npug nag. Tuaj tau niam pom zoo zoo na, kuv tsis tau poob ntawm no 5 no ces puab tsis tau me tsis tau. Ib sab ntoo tias, ntoo tias ob puas tsib lus txuas ncu ntais tshij li mas li lab kuv. Ib sab tau nram ob tug qab, ho tsis los lam tuaj tuaj li nco li xwb. Ib sab los kuj tshaj nyam thiab tib nteej ib los 15 tiag, tsis txawj lus li. Muaj kawm los laim no, muaj kawm laim me. Tsis kawm koj laim no no. Tab mas yawm tuaj dab tsi lawm. Ub, los pem, kom ntshai thiab no. Koj txav muaj tsis ti ti diam. Mus tib tib rau koj tom ntxhais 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 tom yus puv ceeb ntsis ceeb ntsis nyuj. Ntshai os, koj hais li koj tso nyob tom no saib mog. Ib txhia koj tso tsis los li mog lawm os. Puag no tshaj no ua los caij tsheb kas no lawm, xim tso yuav dua ib tug puag thiab os. Ai, tso pum yuav thiab me los tsheb kas caij ha. Los, tso yuav tsheb kas tshiab lwm tus tsheb los caij lawm. Tau sim kis xov tsheb saib nco kis xov tsheb los nqe ntug. Ntau nkig ntau nyuag tsheb qis no tau caij xav los pab. Yuav tsis ntau ntau ib nciag los so tsheb saj xeeb leeg lawm. Lam tsis tawm ob qub tau thiab os.